comme ça. Avec le microscope. Lui, on va le mettre... comme ça. Et on va aller chercher l'autre, qui est toujours dans le même stockage dans la chambre d'immersion. On va prendre l'analyseur de fluide. Et cet analyseur de fluide, et on va le mettre au centre. Parce qu'il me semble que c'est petit, si je me trompe pas. Ah bah il est déjà... non, c'est déjà assez grand. Juste là. Ah ouais, là j'aime beaucoup mieux ça. Là ça fera un peu un style laboratoire ici. Ici on a une vue sur ce magnifique rôdeur qui vient de sortir. Que eux, ils sont tellement agaçants. Est-ce qu'on a vu que le bout de sa gueule a passé à travers la vitre? Ah, il faut savoir encore au niveau de ces bugs là qui ne sont pas encore corrigés. Qu'il passe à travers la vitre. Alors, le distributeur automatique, ça on pourrait le mettre... Par contre, la poubelle, par contre, celle-là, il faut absolument que je la mette. Et on va mettre cette poubelle... On va mettre la poubelle... Peut-être à peu près au centre ici. On va la mettre... On va peut-être la mettre... On va viser ça... On va la mettre... juste ici. On va mettre la poubelle ici. Malgré que j'aime pas tellement son look qui est un peu trop loin ici. Non, on va peut-être pas la mettre ici. On va plutôt la mettre comme ça. On va la mettre comme ça. Peut-être comme ça. On va voir ça. Mais pour être encore plus sûr, on va la mettre encore plus à peu près là. Peut-être comme ça. Ah là, c'est déjà bien mieux. Donc là, on a enfin notre poubelle. Alors que... Attendez. Attendez. On va prendre ça, ce sera plus facile. Ça, on va pas encore le faire tout de suite. L'appareil à filtrage d'eau. Malgré que je pourrais peut-être le faire, ouais, malgré que ça coûte juste 3 titanes, un fil de cuivre et de l'aréogel. Et si je me trompe pas, de l'aréogel, je l'avais débloqué cet ingrédient. Après avoir débloqué le plan. On va regarder l'aréogel. Alors, ah, l'aréogel. Alors, de l'aréogel. Alors, ça prend un sac gélatineux et un rubis. Alors, si je me trompe pas, j'ai un sac gélatineux que j'ai récupéré dans une des capsules temporelles. Il est juste ici. Et le sac gélatineux, ça me donnera plus 5 de nourriture et plus 4 de mon eau. Un sac gélatineux, ça se bouffe. On va le prendre et on va prendre aussi ça. Et d'ailleurs, je vais jeter cet or là. J'ai un peu trop de trucs. Et par contre, cet artefact, ça, je vais le mettre ici. On va le mettre là. Alors, le diamant. Le diamant, on va le mettre... on va le mettre là. On va le mettre là en attendant. Et je vais chercher les autres. Ah oui, il faudrait que je trouve aussi le panneau de contrôle qui permette d'améliorer notre plan ou notre CMOF si un des deux est connecté dans la chambre d'immersion. Parce qu'il y a un panneau de contrôle qu'on peut mettre dans la chambre d'immersion qui permet d'améliorer, genre de changer la couleur de notre plan, de changer son nom, ainsi que la même chose avec le CMOF. Donc il faut absolument que je trouve ce panneau de contrôle qui va être super utile. Au conseiller, ok. Ici, il y en a toujours, ok. Ici, il y a presque... Il n'y en a rien ici. Ici, on pourrait peut-être se mettre...
un- Ici, on va mettre un bac à culture intérieure. Est-ce que c'est bien ça? À culture. Est-ce que c'est la même chose avec celui intérieur? Ah, ça prend un autre titane. Ok, et au niveau de titane, j'en ai que. D'ailleurs, on va transformer les deux débris métalliques en titane. On va en profiter pour les transformer en titane. On va en profiter. Ça me jettera beaucoup de titane. On va se mettre un bac à culture intérieure. On va le placer. Et ça, on va le mettre... On va le mettre comme ça. Voilà. Malgré que je veux que ce soit quand même assez droit, on va le... On va le... On va le tasser un petit peu. Je vais essayer de le décaler pour que ce soit mieux droit. Peut-être que mieux. Comme ça. C'est déjà beaucoup mieux. Est-ce que je vais peut-être crafter l'appareil à filtrage d'eau dans cet épisode ou pas? Parce que au niveau de la que ça me prend un sac gélatineux et un rubis. Si on regarde là, j'ai un sac gélatineux et j'ai pas de rubis. Et par contre, pour l'appareil à filtrage d'eau, euh, un fil de cuivre et ça prend un seul aréoche. Donc, du coup, il me faut un seul sac gélatineux et un fil de cuivre. Ok. Bon, peut-être le crafter, l'appareil à filtrage d'eau. Ok, du coup, je trouve un rubis, on craft l'aréogel et on s... Mais d'abord, je trouve le rubis, je craft... mais d'abord, je trouve un rubis, les deux minerais de cuivre, et on craft le fil de cuivre, ainsi que l'aréogel, et à moi, l'appareil à filtrage d'eau. Donc du coup, je trouve ces trois ressources et on se retrouve tout à l'heure pour crafter cette fameuse machine. Et voilà les amis, j'ai les deux minerais de cuivre et j'ai le rubis. On va pouvoir maintenant crafter l'aréogel ainsi que le fil de cuivre. Alors on commence par l'aréogel. Et si vous avez remarqué dans mon slot 5 que j'ai l'analyseur de fluide, parce que si on va dans ma salle ici, vous allez voir qu'il n'y a plus la paillasse ici, parce que j'ai peut-être une idée de ce qu'on pourrait faire, et j'ai mis dans le stockage, j'ai mis le microscope, et que dans mon inventaire, j'ai l'analyseur de fluide et l'analyseur d'échantillons. Parce que j'ai fait une autre salle multifonction là, qui est là. Et cette salle multifonction, c'est là que je vais mettre le lit avec ici que je vais mettre un, un aquarium, celui-là. Et cet aquarium permet un aquarium genre autonome. Genre c'est écrit habitat aquatique autonome. Ça permet de conserver les poissons qu'on veut. Alors on va crafter. Enfin non, on va faire le fil de cuivre et ensuite à moins l'appareil à filtrage de l'eau. Alors si on regarde, est-ce que j'ai tout? Ça y est, on va le mettre juste ici. C'est parti. Et voilà, on l'a enfin cet appareil. On l'a enfin. Écoutez le bruit. J'adore ce bruit. Et qu'on pourrait mettre le distributeur automatique directement ici. Puis ça coûte juste un seul verre et deux tisanes. On va pouvoir le mettre ici, le distributeur automatique. On va mettre juste comme ça. Attendez, je veux que... Ah, quoique... Non, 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 c'est bon. J'ai cru que c'était pas très bien droit. Voyons voir. Ah, par contre,
C'est pas assez proche. Je veux que ce soit un peu proche, un peu plus proche. Voyons voir. Comme ça. Parce que j'adore le bruit de l'appareil à filtrage d'eau. Oh, c'est compliqué de l'aligner bien droit. Ah, voilà. Comme ça, on va voir ça. C'est déjà mieux. Là, on a un distributeur automatique et on a enfin l'appareil à filtrage d'eau. Et on va mettre au niveau du temps d'enregistrement. On va placer déjà le mur végétal ici. On va remettre la paillasse. Que ce soit bien droit. Comme ça. Et là, on va remettre les trucs. Et ça, on va le mettre. Comme ça. On va mettre l'analysateur d'échantillons. Lui, on va le remettre ici. Hop. Attends, quoique. Ok, c'est bon. Alors, on va chercher le microscope qui est dans la valise. Après, ce sera la fin de cet épisode, parce que c'est déjà assez long comme épisode. Alors, le microscope. Voilà. Là, c'est déjà beaucoup plus joli. Et on va finir cette pièce dans le prochain épisode. Donc, les amis, on va s'arrêter là pour le 15e épisode sur Synoptica. On a enfin fini cette pièce. Elle est enfin terminée. Malgré qu'il manque quelques plantes qu'on peut mettre dans ce bac à culture intérieur. Il nous manque quelques plantes. On a enfin fabriqué l'appareil à filtrage d'eau, qui déjà a 29% de la fabrication de l'eau et 59% du sel. Oui, parce que cette machine crée du sel aussi. Et ça, elle en bouffe tellement de l'énergie. Regardez mon niveau de puissance, à quel point déjà. Regardez. Elle est stable entre 3 et 4. Regardez. Celle-là, elle en bouffe tellement de l'énergie. En tout cas, si vous avez aimé cet épisode, n'hésitez pas à laisser un pouce bleu, de mettre des commentaires sur cette vidéo et vous abonner à ma chaîne. On se retrouve dans une prochaine vidéo sur ma chaîne. Salut!